Huddul mahita sa luhutna. Mauli atin ma. Hurian itu hatta tapa hohom marohata asa bongo tita tu parminggota martangyang mahita satokin di bagasan rohata martangyang mahita. Amin. Hamuna dongan saha persaun di bagasan guarni tuata Yesus Kristus. Di ari sadarion, rak marminggu dohita, dohot yanakota dina laho, maka tidak kaprasonna tutu hatta di jolo nuhuriaon. Torop nasida 70 halak, 32 ma bawa, 30 halak ma buru. Sian 64 keluarga. Alani tatangyak komana sida tutu hata Yesus Kristus Raja ni huriai. Asa marsi hohot jala tugu ha persona sida marhite akka parsiajaran naong ginuruhon nasida. Ale Tuhan, saya pargukui masa luhut yanakon namion, mangulahon hatam asa gabe sulu-sulu dohot hati uron di dalanna. Lasmar hatta hobar tu jauh-jauh ni mingguta sadarion. Ay nunga dipilit anak dohot buru ni huriaon. Ima gabe dongata sapanganan di harajao ni debata. Marhitena maka tidak kon hapersaun na yanakon ni huriata sadarion. Atong tapasada merata mamuji debata, marede mahita, sian buku ede nomor 10 lalu ay sada sahat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Martua dohala nama naon di pangujunan, ay dung tau sian pangujunani, jalo onna do tupal hangoluan, na pinabaga-baga ni Tuhani, tuaka na holong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hame di son di ari na pinarbadiami. Say buhay mapinggol dohot rohanami. Asam marlas ni roha hami
manangihon hatam nabadiai. Jala ringkas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami asa hu parhasia kami aka aryari ningulu nami na podoki. Saya pamasuk mahami tuhanguluan sa leleng-leleng na. Pujon nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 557 ayat sada. Pati debata nimbing guta sadarion ima sian pati parjolo sahatu pati paupaton. Pati parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jade merakup au bahenomu debatam. Pati paduahon dang jadi ganomu jaladang jadi sumanom manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na itur di tano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Pati patuluhon dang jadi dohonon guarne bata yang go soture dalanna ay hona uhumna do sogot akka na marsineang di guarna. Pati paupaton ingotamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maulahamu nasa silomu alay anggo ari papituhoni ari parajanan di Jahoba di Batam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni halak pe namangibati hutam adina onom ari do ito padebata langit do tano do laut do nasai sina dugi maradian do ibana diari papituhoni dibaheni do ubay na ipaso-paso di bata Jahoba, ari parayan na jala di parbadiay. Ima, atong magidogogo mahita siyan amata di bata. Ali Tuhan di bata, say pargugoy mahami, mangulahon na umbar tu patimi. Amen. Marid de mahita, siyan nomor 227, ayat 2 dohot tolu. Oh
Tato poti madosata tu adopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon ro tu joloni habang sam habadomi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Macai jod-jod warsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambayan nami naroai. Dakku haholongi hami ho siya nasa rohanami dohot nasa tatenami dohot nasa todinami dohot nasa gogonami. Nang dongan nami dak doson diri nami hubay kami. Dibaheni tamado rimasammu jala uhumammu hami tu hamatean sa leleng-leleng nai. Alay na maporo sumahami nuaing tu asin ni roham nagodangi, mangido siya nasa rohanami hasesa ni dosa nami saludna. Say urupi mahami, paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami. Dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sa si maroham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Satok kindo hutadi koko, alay papungu-pungokku maho muse marite-hite aka asin ni roha godang. Tagan di papiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alay marhite-hite dengan bahasa saengilengna asyaku ho, ninna Jahoba si palua ho. Hasangapo ma di debatan na di gijang. Marede mahita, siyan buku ede nomor 100 ayat sada. Hatan debata tupu epistel di Mingguta Sadarion tersurat di buku Ede ni Sian Sisalomo bidu 2 ayat ualu sahat 10 tajahama marsikat sorin. Di rupa suara ni hasudungan ni rohakku doi idama nungaroi bana marikat sian akadolok marhajingjang di atas ni akka robean. Tudos do hasudungan ni rohaku tu sada hije manang ko anak ni Musa. Idama jong doi bana di balik di dorpi madulo sia jadela marlinang-linang ibana madulo sian tarali. Dungi makuling ma hasudungan ni rohaku didok ma mando au. Hehe maho ale
hasoloan ni rohaku na mauliutus jala ruar maho. Ai idama nunga sarku partahonan ngaliniari nunga masohot dohot ariudan. Nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang, nunga jupang tiki paredeon, nunga pola terbege suara ni adu hurtiti di tanotai. Parbueni hau arape nunga mamuka matoras, jala marunga ia hau anggur, jala maruap nang anggur. Hehe maho, aleha soloan ni rohaku, nama uliutus, jala luar maho. Ima sahatna, martua doaka na tumangihon hatan debata, jala na upeopsa. Amen. Mari demahita, sa buku de nomor 700 sia ay sada do 2. Tindakon maha prosotei, songonahin na tindakon idongata saha persyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au persea di debata Jehovah, ido ama pargogo na satu dosan, na palangit do tano. Au persea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean santon di perbadia, adorang soabuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal di bana di hau pinarsilang, na tuat tu banuturu dung itanom, na mulak mangulu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhutu tu syamun debata Jehovah, amanai pargogo naso atu dosani, di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi hal na mangulu dot na mate. Au persea dito di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato pala Kristen akan na badia, do dia sesadi dosa, do dia taina mandok, mula mangulu sogot dag ni halak na mate, dohot yang uluan na sorasuda. Amen. Salam. Huriani tuhatta, tabegi ma titing ni huriatta, titing HKBP Serang, Resort Serang, Minggu 20 Agustus 2021. Naso hujahami sia joloon, tajahama di rohat tabe. Na parjolo, goar ni Minggu pasapul tuluhod dung Trinitatis, hasi tulusadaun ni debata. Topik di boto debatado na dirham. Tuhan mengetahui isi hatimu. Na mangiut. Permingguan di masa PPKM level tolu. Poin pertama,
permingguan tanggal 20 Agustus 2021 mamuka minggu sedarion tapatu pado permingguan tatap muka di garejaon 2 hari permingguan ima na perjolo pukul onom wib manang pukul onom manogot ni dohotan ni ruas secara terbatas 15 halak per sektor pukul 10:15 wib nani dohoton yanak kon parguru nanaing makatidak kon haprosyaon dohot natoras tuak ruas ni huria naso terbahin mad dohoti perminggu di gereja denggam mata dohoti acara permingguan siap bagas tabe marhite live streaming di channel YouTube ni huriatta namang iut permingguan tanggal 5 September 2021 partoding ni perminggu di hari Minggu tanggal 5 September nanengro songonoma. Poin pertama, ibadah pukul onom wib bahasa Indonesia. Ibadah pukul 10:15 wib bahasa Batak. Torop ni nama dohoti permingguan tatap muka di garejaon 15 halak sian ganup sektor. Jala tadaptar homma marhite situa sektor tabe. Namang hiut permingguan tanggal 12 September 2021 mamuka hari Minggu tanggal 21 September 2021 di sakapi huriatta do patupahon permingguan opat tali masuk ima pukul onom wib di lantai 2 bahasa Indonesia pukul 10:15 wib di lantai 2 bahasa Batak pukul 10 wib di lantai tolu khusus perguru malua bahasa Indonesia pukul 10 wib manang pukul 7 budari di lantai 2 bahasa Batak torop ni nama dohoti permingguota begeota ma buah-buah ni huriatta marhite wea di grup sektor namang hiut maka tidak kon haproseaon dohot marulaon nabadia di hari Minggu sadarion tanggal 20 September 2021 patu paun huriatta do pakkobasion maka tidak kon haprosyaon manang menyaksikan iman torop nasida 70 halak bawa 32 halak dohot boru 38 halak sian ono 4 keluarga ulau ni di patupa dung sipul peliat tujolo alani rap mahita majaga di hahipason marhite na mematuhi protokol kesehatan songoni di hahomion ni perminggota laos dung sidung permingguon di patupa huriatta do acara marulaun nabadia tuaka namak katidak kon haprosyaon dohot natoras nabe namangiut panitia malam nada dan dana tingkat resort Serang. Poin pertama, mardomu tu peraturan pemerintah di PPKM di sakapi patupau launi hari Minggu tanggal 5 September 2021 pukul 14 wib manang pukul 2 siang di Hotel Merpati Merak Cilegon di patulus tuhatta maulauni baen sangap di Tuhan jala makorhon las niroha di Huriana. Poin kedua, laho pada sipon sihobase di ulauni di patu pado rapot evaluasi panitia malam nada dan dana di hari Senin tanggal 30 Agustus 2021 pukul 10 sia 30 wib maringana di lantai sada ni garejaon pinangidoma haradeon ni sude panitia parhalado resort dohot pangoula nagotiki laho madapoti rapoti namang hiut pertanyaan sektor di hari Kamis tanggal 2 September 2021 pukul 10 sia toluip tatap muka maringanan di Garejaon sektor Sada Serang sektor 2 Kramat Watu sektor Tolu Pandeglang sektor Opat Cinanggung sektor 5 Bumi Agung sektor 10 Pipitan Perhobas Perjamita Amang Pendeta DPD Tapu Bolon Paragedda
amang situa M manurung. Namang iut Dewan Kononia Pakkobasion PHD manang PA kategorial dohot sermon guru sekolah minggu dihobasi tatap muka 5 seksi sekolah minggu Rabu 1 September 2021 perhobas amang pendeta Ebukur. Seksi remaja Sabtu 4 September 2021 perhobas amang pendeta Ebukur. Seksi Naposo Bulung Sabtu 4 September 2021 perhobas amang pendeta BB Siagian. Seksi Perempuan Kamis 2 September 2021 perhobas amang pendeta Emukur. Seksi Bapak Jumat 3 September 2021 perhobas amang pendeta TM Simurakir. Seksi Lansia Jumat 3 Agustus 2021 perhobas pendeta amang BB Siagian. Namang iut ruas nataba mamuka mingguon masuk magabe ruas ni huriata 5 keluarga M Risis Tanggang Inatai Lisbeth Deborah Borgultom Pidda Sian Hakai Badar Butu Resort Perdagangan Nungaeng tinggal di sektor 2 Keramat Watu di pasu-pasu tuhatama persauran dohot nasida gabelas niroha di Urion. Poin kedua, pajak konon mulak tuhuria. Nah di hari Selasa tanggal 24 Agustus 2021 di persermonan ni Perhalado nunga di patupa par kuriata pajak konon mulak tuhuria ima keluarga Parade Roma Maranatha Pajaitan Inatai Nomisean Boru Tapu Bolon. Alamat Komplek Tegal Padang Sektor Onom Legok. Poin ketiga, Namoding. Nah di hari Senin tanggal 23 Agustus 2021 nunga jumolo moding sahala ina ima nonya kasiaturi nahinan Tiorismin Boru Tabunan tutup umur 74 tahun 6 bulan Sian Huta Perum Puri Anggrek sektor Sapultolu Pakupatan. Acara penguburan di Patupa di hari Selasa tanggal 24 Agustus 2021 di pemakaman Sayar Serang. Tuhattama nama ngapuli sude keluarga tininggalhon ninaung jumolo modingi. Namang ihut Pesta Gotilon Dohot Hut ke 65 HKBP Serang. Hobartu program ni huriata. Patu pautama Pesta Gotilon Dohot Hut pa 65 ima di hari Minggu tanggal 10 September 2021. Panitia Sian Sektor 2 Keramat Watu Dohot Sektor 10 Sankiu. Rap tatang yakoma jala marsitu paham mahita di pesta las niroha na pinatupan ni huriatta. Songon hatari daun ni perbuai ni las nirohatta boy ma tapasahat marhite. A. Persembahan amplop di tiki ibadah per mingguan na sinagihon ni situa sektor. B. Partisipasi ucapan syukur HUT ke-65 pemotongan kue minimal 5.000 minimal 50.000. Haulon ganup keluarga minimal 200.000. Ibadah masuk pukul 10.15 WIB marhite na mematuhi protokol kesehatan. Namar perdomuo tulau ni dengan mata hatai di sektor tabe di pasu-pasu tuhatta mangolu ni saluhut ruas ni huriana gabe makporhon hasangapon di goar ni tuhatta. Namang ihut pelean ibadah minggu manang pertenyangan pelean bulanan dohot pelean diakonia marnida tu keadaan ni perhepengon ni huriata marhitei pinangido matu perhalado dohot ruas ni huria asa pasaton pelean ibadah kebaktian minggu pertangyangan
keluarga na tapatupa di bagas tabe. Songonima tanggung jawab tuhuria marhite pula pelea bulanan dohot diakonia. Tapasahat ma peleani marhite situa sektor di bagasan lasniroha. Namangihut parhepengon ni huria boy ma tajahabe dititing naung saha tuhita. Pelayan penuh waktu dan Majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songonima titing pakkowasion dohot parhepengon di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu Tuhan tamai, bahen sangap di guarna, jala makorhon uli dohot lasniroha di huriana. Amin. Tabi gema korsian yanakota nanaeng makatidak ko persaon. Kurang belakang. Kurang.
Marede mahita san buku ede nomor 250 ayat sada. Saluhut roha ima mangaramoti ate-ate dohot nasa pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihi takka manginang. Kupasahat tamima nang tabi horas-horas nami tuhamuaka dongan nami ruas nang parhalado natongon madohoti parminggota sadarion marhite-hite live streaming sian hami saluhut nuaeng na marpungu di gerejaon kurang lebih 250 tutulu ratus halak upasahat tami ma horas tuhamu akadongan nami na marminggu di bagas tabe. Hurian itu hata ni debata jamita dihita sadarion tersurat di Evangelium ni si Markus biduna papituhon mamuka sian ayat 10 pitu rodi ayat 27. Markus pitu ayat 10 pitu sahat rodi ayat 27. Jahokuma di bagasan bahasa Indonesia mengurupi akayana kota nanang makatidakon haporsiaon na suapala pasi nasida marhata batak be nuaing, dan saya akan membaca mulai dari ayat 14 untuk membantu kita memahami nats ini secara utuh. Markus pasal 7 ayat 14 hingga 23, beginilah firman Tuhan. Lalu Yesus memanggil lagi orang banyak dan berkata kepada mereka, "Kamu semua dengarlah kepadaku dan camkanlah, apapun dari luar yang masuk ke dalam seseorang tidak dapat menajiskannya, tetapi apa yang keluar dari seseorang itulah yang menajiskannya. Barang siapa bertelinga untuk mendengar, hendaklah ia mendengar." Sesudah ia masuk ke dalam sebuah rumah untuk menghindar dari orang banyak, murid-muridnya bertanya kepadanya tentang arti perumpamaan itu. Maka jawabnya, "Apakah kamu juga tidak dapat memahaminya? Tidak tahukah kamu bahwa segala sesuatu dari luar yang masuk ke dalam seseorang tidak dapat menajiskannya? Karena bukan masuk ke dalam hati, tetapi ke dalam perutnya, lalu dibuang di jamban. Dengan demikian ia menyatakan semua makanan halal." Katanya lagi, "Apa
apa yang keluar dari seseorang itulah yang menajiskannya, sebab dari dalam, dari hati orang timbul segala pikiran jahat, percabulan, pencurian, pembunuhan, perzinahan, keserakahan, kejahatan, kelicikan, hawa nafsu, iri hati, hujat, kesombongan, kebebalan. Semua hal-hal jahat ini timbul dari dalam dan menajiskan orang. Demikian nats renungan kita pada minggu hari ini. Beberapa kali tadi kita menemukan ungkapan-ungkapan singkat dan tegas dari Tuhan Yesus. Pertama, dia di sana mengatakan, dengarlah kepadaku dan camkanlah. Artinya penekanan ini menandakan bahwa ini sesuatu hal yang sangat prinsip dalam hidup. Yang kedua, tadi juga dikatakan di sana, dengan demikian ia menyatakan semua makanan halal. Yang ketiga, perlu kita perhatikan juga di sana, kembali ke 6 ayat 16. Barang siapa bertelinga untuk mendengar, hendaklah ia mendengar. Beberapa kutipan ini mengajak kita untuk memahami bahwa nats renungan ini mendidik kita, terutama untuk anak-anak pelajar Hitsidi, beberapa hal penting dan yang sangat prinsip dalam kehidupan kita sebagai umat Allah. Berangkat dari perumpamaan Tuhan Yesus yang tertulis dalam ayat 15. Apapun dari luar yang masuk ke dalam seseorang tidak dapat menajiskannya. Tetapi apa yang keluar dari seseorang itulah yang menajiskannya. Ungkapan ini sulit dipahami, termasuk oleh murid-murid Tuhan Yesus sendiri. Sehingga mereka ingin bertanya lebih dalam lagi. Maka ketika dikatakan Yesus sudah meninggalkan orang banyak, ketika Yesus sudah menghindari kerumunan, para muridnya dengan berani bertanya kembali, ayah halapatan nii. Lalu dengan tegas Yesus menjawab, bah ayahamu PHP, edang di botohamu. Saudara-saudara, memang dalam masa pengajaran oleh Tuhan Yesus sering muncul pertanyaan-pertanyaan yang dilatar belakangi oleh beberapa hal. Anggota murid ni Tuhan Yesus di son memang naso di botona sida dong. Memang mereka belum tahu. Maka mereka butuh penjelasan lebih mendalam. Tetapi dalam konteks nats ini sebenarnya Yesus itu sering disuguhi pertanyaan-pertanyaan yang sifatnya menjebak, terutama dari kalangan Yahudi fanatik, yaitu orang Farisi dan ahli-ahli Taurat. Boleh kita cek ulang mulai dari ayat yang pertama. Pada suatu kali serombongan orang Farisi dan beberapa ahli Taurat dari Yerusalem datang menemui Yesus. Mereka melihat bahwa beberapa orang muridnya makan dengan tangan najis, yaitu dengan tangan yang tidak dibasuh. Sebab orang-orang Farisi seperti orang-orang Yahudi lainnya tidak makan kalau tidak melakukan pembasuhan tangan lebih dulu.
karena mereka berpegang pada adat istiadat nenek moyang mereka. Dan selanjutnya kita baca sampai di ayat yang kelima. Saudara-saudara kekasih, orang Farisi dan ahli-ahli Taurat, mereka bertanya kepada Tuhan Yesus, bagaimana sebenarnya keterkaitan antara adat istiadat dan pengajaran Tuhan Yesus tentang keselamatan. Bagaimana kaum Yahudi fanatik, mereka melihat ini menjadi persoalan. Melalui pengajaran Tuhan Yesus yang baru ini, ulu do gabi lupa hita tua kepada datatta. Ulu do gabi lupa hita tua ka tradisi-tradisi tak. Pengajaran ini menjadi ancaman dengan adat istiadat kita. Dan bahkan mereka menilai bagaimana sikap, bagaimana perilaku murid-murid Tuhan Yesus yang sudah meninggalkan tradisi keyahudian mereka, dan hal tersebut dipakai sebagai alat untuk menjebak Tuhan Yesus. Ai diro nasi tong. Hubere ngaka murid memulak pesianonan, manga kalahirang jolo diburi tanganna. HP ido tradisi ido adat sian oputta si jolo-jolo tu. Saudara-saudara kekasih, kita juga sebagai orang Batak sangat sering tidak mampu membedakan, tidak mampu menempatkan mana yang utama, tradisikah atau pembaharuan di dalam Yesus Kristus. Kebiasaankah atau pembaharuan di dalam Tuhan Yesus Kristus. Ya di dok sahalak doseku halak Jawa 2 tahun. Hidup imana tahu? Beni, benarkah ungkapan ini? Apa Pak? Apa Prof? Katanya orang Batak itu akan lebih marah jika dikatakan tidak beradat daripada tidak bertuhan. Tutudo di halak Batak usugwado rohana molidok dang maradat siadang mertuhan. Saudaraku, memang ada persoalan di situ. Ada masalah di situ. Ada banyak orang Batak, mungkin juga kita yang sudah di perantauan ini menganggap atau anggonunga di dohota marga, anggonunga di dohota puguan ni marga, anggonunga ringgasi batu paradatan, dak pola be nomor minggui, na penting mat daftar. Mungkin masih ada yang seperti itu. Tapi mudah-mudahan jemaat HKBP Serang tidak lagi ada yang berpikiran demikian. Tetapi bagaimana kita memiliki pemahaman soal kehidupan mana yang sebenarnya? Mau kemana kita diajak oleh Tuhan Yesus dengan pengajarannya? Apalagi suku-suku ini, pertanyaan dari orang Farisi dan ahli-ahli Taurat itu pertanyaan yang sangat prinsip, pertanyaan yang sangat mendasar. Mereka itu murid-muridmu itu hidup dalam kenajisan. Murid-muridmu itu tidak menjaga dirinya. Murid-muridmu itu masih hidup di dalam keberdosaan. Sebab mereka tidak menjalankan adat istiadat nenek moyang kita. Kira-kira seperti itu pertanyaan mereka. Lalu Yesus dengan terbuka memberi jawaban
bahwa perihal najis itu bukan soal tradisi, bukan soal adat istiadat yang sudah diterima dari turun temurun, bukan soal dari kapan, bukan soal siapa yang mengajarkan, tetapi kenajisan itu adalah soal hati. Kita melihat ketegasan pesan Tuhan Yesus mulai dari ayat yang ke-18 tadi. Tidak tahukah kamu bahwa segala sesuatu dari luar yang masuk ke dalam seorang tidak dapat menajiskannya, karena bukan masuk ke dalam hati tetapi ke dalam perutnya, lalu dibuang di jamban. Katanya lagi, apa yang keluar dari seseorang itulah yang menajiskannya. Sebab dari dalam, dari hati orang timbul segala pikiran jahat, percabulan, dan seterusnya. Maka Yesus mau mengajak kita untuk memiliki prinsip kehidupan, untuk memahami kebenaran, bukan soal ajarannya, tetapi soal apa yang kita lakukan saat ini, apa yang kita perbuat saat ini, apa yang sedang kita lakukan, sebab itu adalah produk dari hati kita. Artinya begini, anak-anak kami pelajar CD, katakanlah nanti di sini sudah mengaku iman, sudah menyatakan, memproklamirkan imanmu. Aku percaya kepada Allah Bapa, percaya kepada Yesus Kristus, percaya kepada Roh Kudus. Bukan berarti ungkapanmu itu menyelesaikan segala persoalan. Bagaimana hidupmu besok? Bagaimana hidupmu minggu depan? Bagaimana hidup kita setiap hari? Disitulah ditentukan hidup kita itu benar atau tidak. Jadi bukan soal pengakuan, bukan. Tetapi soal bagaimana kita hidup, bagaimana perilaku kita hidup. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, beberapa hal dalam nats ini yang juga menjadi koreksi penting dalam kehidupan kita masa kini. Yesus mau menekankan najis itu, haram itu bukan terletak pada bendanya, bukan pada makanannya, tetapi pada hatinya. Kenajisan tidak pada makanan, sebab makanan itu hanya urusan perut saja. Makanan itu hanya masuk ke perut dan lalu terbuang ke jamban. Maka dengan tegas kita memperoleh jawaban. Katakanlah kita membuat satu bahan diskusi, satu bahan pengajaran tentang makanan. Apalagi mulut abadikono tu ugamu sabula, odo na jot gabi partot tangan. Mulut ugamu sabula dakkolan holad dongata parsubayang, dohok na di pudiope, ido persoalat na jot. Na margota na sumargota. Terbubuat dui. Odo na tikos, odo dang. Tetapi pada ayat 19 jelas dikatakan, semua makanan halal. Digotai manak so digotai. Masa taboto. Mar sisilo dua manang sisilo tunggal. Lalu apanya yang najis? Apa yang najis? Kita terkadang terjebak dalam persoalan-persoalan kecil yang sebenarnya itu bukan hal prinsip. Maka dengan tegas Yesus mulai dari ayat yang ke-20 hingga 23
Dia katakan, apa yang keluar dari seseorang itulah yang menajiskannya. Sebab dari dalam hati, dari hati orang timbul segala pikiran jahat. Yang membuat seseorang itu hidup dalam kenajisan bukan soal apa yang dia makan. Bukan soal apa yang masuk melalui mulutnya. Tetapi apa yang keluar dari dalam hatinya. Makanya hati-hati dengan hati. Hati-hati dengan hati. Kita harus hati-hati. Tetapi dengan hatimu itu pula kamu harus hati-hati. Pelihara hatimu, sebab dari situlah keluar siapa kamu yang sebenarnya. Mungkin di mata sahabatmu, di mata orang tuamu, kamu bisa menampilkan diri seperti yang paling baik. Tetapi sesungguhnya di dalam hatimu ada kejahatan berkecamuk. Tema minggu kita hari ini mengingatkan, diboto Tuhanido na dibagasar roham. Tuhan mengetahui apa yang ada di dalam hatimu. Lalu kita melangkah menurut Tuhan Yesus. Beberapa hal yang membuat seseorang menjadi najis ketika dari dalam hatinya tidak terpelihara firman Tuhan. Lalu dia hidup di dalam percabulan, pencurian, pembunuhan, perzinahan, keserakahan, kejahatan, kelicikan, hawa nafsu, iri hati, hujat, kesombongan, kebebalan. Ada 12 produk hati, ada 12 yang bisa keluar dari hati kita, yang membuat kita sudah hidup najis di hadapan Tuhan. Bukan lagi kita sebagai anak-anak Tuhan. Saudaraku, memang dang dak tersirang si panganoni siya kita na mangulo. Nang pedidok Tuhan Yesus di son, dak si panganoni na haram ini mana. Dak si panganoni na haram. Alay manang nabo hape, bagaimanapun memang makanan ini sering menjadi persoalan. Makanan ini sering membuat kita menjadi hidup najis. Makanan ini sering membuat kita hidup tidak benar di hadapan Tuhan. Jangankan di hadapan Tuhan, di hadapan istri pun sering para suami tidak lagi benar karena makanan. Jangankan di hadapan Tuhan, di hadapan orang tua pun sering anak-anak menjadi masalah dalam hal urusan makanan. Memang dang buita si piliho ni si pangano ni. Dang buita si piliho ni. Kita tidak bisa anggap remeh dengan itu, karena kita memerlukannya. Karena makan itu kebutuhan kita. Dang bu anggap remeh kita tuh sih. Tetapi jangan membuat makanan itu menjadi sesuatu yang jangan mempertuhankan, jangan memperdewakan. Oleh karena itu, karena hidup kita tentu sangat terkait dengan makan. Hiado suku-suku songonon, dia donati kos. Makan untuk hidup atau hidup untuk makan. Dia donati kosi. Makan untuk hidup atau hidup untuk makan. Anak perguru bisa bantu? Mana yang benar itu? Makan untuk hidup
atau hidup untuk makan? Grace bisa bantu? Diva bisa bantu? Dia donati kos. Molotadok hidup untuk makan, butuhan na mangarajay. Oman non na holad di satabi dibutuhan na dutuhutok nyon. Napiting mangan. Tetapi kita harus makan untuk hidup. Kita makan untuk hidup. Tetapi hidup kita bukan hanya untuk makan. Amin. Hidup kita harus bisa melihat makanan ini seperti apa. Unang asal mersisi dekkeina, ulok pemersisi kok. Jangan berpikir kalau kita merasa hidup kita hanya untuk makan, di situ kita nanti bisa terjebak. Di situ kita nanti bisa bertindak jahat. Oleh karena itu coba kita mengkaitkan ada 12 produk hati ini yang sering kita diterjebak dalam hal urusan makan. Tadi sudah saya katakan bahwa kita makan untuk hidup. Iko manga dohita sama ngulu. Pertama, ketika kita makan atau untuk kita memperoleh makanan, perlu ditanya, perlu diketahui, perlu diyakini bahwa makanan yang kamu makan itu bukan hasil mencuri. Bukan hasil mencuri. Hati-hati to kamata, sotungi palenu hamu ijabu mangan. Yanak kota, yanak aka inata dijabu, alai nabi nuwa muna tujabui hasil ni namanak kodo. Hasil namanak kodo. Yang kedua, ketika kita memakan sesuatu, ketika kita memenuhi kebutuhan makan kita, perlu juga kita perhatikan, apakah kita dengan memakan itu kita dalam rangka memelihara kelangsungan hidup di dunia ini. Dengan kita memakan sesuatu, apakah kita sudah memelihara keutuhan hidup di dunia ini? Jangan-jangan demi makanmu, demi makananmu, demi makanan kita sudah merusak nilai-nilai kehidupan di dunia ini, termasuk kehidupan kita. Alaido bagian ni rohana busuk nabu ima baik kita gabi merdosa, ima pembunuhan. Terkadang kita makan makanan, kita tidak sadar di situ pula kita sudah ikut membunuh diri kita, membunuh diri kita. Atau mate mangalang mulungai prinsipnya kamama daksa dari mana sasitonga marhite si panganoni nunga di pamate ibana dirina. Kita halak batak jodoh madok songoni tole mate mangalang. Artinya kita makan sudah membunuh diri kita. Jangan-jangan kamu makan sudah bukan lagi dengan orang-orang yang kamu kasihi, bukan lagi dengan orang-orang yang kamu cintai. Hatimu harus dipelihara. Hatimu harus dijaga kekudusannya. Ubereng gudangak kamu aka keluarga naposo, piga dope ubereng keluarga naong marpahopu. Budang guhida nakinga ke keluarga naposo dope. Hati-hati bah. Hati-hati tu aka amama. Ate behadi kator hamu adong anak buru manugiho kamu makan.
Pak, makan yuk, makan siang yuk, inna HP lo sianina mau gak bisa selingkuh. Perzinahan, produk hati harus dijaga. Ketika kita makan makanan yang enak di restoran, kita harus ingat juga bahwa di sekeliling kita ada orang-orang yang tidak memperoleh makanan, hanya sekedar kenyang saja. Kalau demikian, molo holat dirita do tapi kiri, hepek kudo. HP dak tapar dulihon godang pedina humalia kita akahalak nasoda putamangan. Itu bagian dari keserakahan. Itu bagian dari produk hati yang membuat kita tidak hidup di dalam kekudusan. Jesi patat tong dang ego hita, dang bui holan toy mahepek kudo. Kita harus memiliki kepedulian dengan sesama kita. Ada banyak di sekitar kita, mungkin keluargamu sendiri. Aiman horboras pe lopon nadang adong behepenga. HP ho mangan ulu sampai 200.000 sahalakmu. Itu bagian dari keserakahan yang bisa mengakibatkan hidup kita tidak lagi kudus di hadapan Tuhan. Kita harus hati-hati dalam hal urusan makan ini. Jangan-jangan apa yang kita makan di tengah-tengah keluarga kita itu buah dari kejahatan kita, buah dari kelicikan kita. Nah, tahu to otoi do halak disan baru pedok si panganotta. Di situ dia persoalannya. Jadi dak soal jolo diburi do tanganna, jolo dipaias do pingganna. Ahli Taurat, orang-orang Farisi menjebak Tuhan Yesus. Asisi ami manga sujulu diburi tanganna. Dak songno diba maburi piringa. Alani najis doi. Maka Yesus mengajak kita, bukan itu persoalannya. Bukan di situ masalahnya. Tetapi dengan kamu makan, apakah hatimu tetap di dalam kebenaran? Apakah hatimu tetap terjaga supaya tidak melakukan, supaya tidak memikirkan hal-hal kejahatan? Apakah hatimu tetap memelihara kehidupan sesama, termasuk kehidupanmu sendiri? Saudara-saudara, mari kita tetap menjaga hati kita. Hati kita juga sering menjadi iri hati. Iri hati. Kita sering menjadi susah ketika melihat orang lain hidupnya senang. Sebaliknya kita sering senang ketika melihat orang lain susah. Sepertinya hati kita ini sedang rusak, dirusak oleh keirian. Kita tidak mau melihat apa sebenarnya yang diberikan Tuhan kepada kita sebagai berkat, sebagai anugerah. Itu pula yang ada pada orang lain. Salah satu produk hati yang tidak berkenan di hadapan Tuhan adalah iri hati. Belajarlah anak-anakku menyenangi, menyukai apa yang ada dalam hidupmu. Sebab itu adalah pemberian Tuhan. Jangan biasakan terlalu membanding-bandingkan hidupmu dengan orang lain. Molo songoni duan non, apa yang terjadi?
Boido hamu song na hodok koni. Susah mahamu mameringa kadongan muna. Nah, sonang. Nanti bisa-bisa hidupmu susah melihat orang lain yang sedang bersenang-senang. Dan sebaliknya kamu bisa bersenang-senang ketika melihat orang lain susah di dalam hidupnya. Yang berikut, anak-anak Tuhan, sudah kita akan aporsea. Kita harus belajar mengurangi dan jika mungkin menghilangkan kesombongan dalam hidup kita. Kesombongan itu juga bagian dari produk hati yang tidak terpelihara dengan baik. Bagaimana caranya supaya kita tidak sombong? Bagaimana caranya supaya kita tidak menyombongkan apa yang ada pada diri kita? Terlebih saat kita merasa kita memiliki kelebihan dari orang lain. Rahasianya hanya satu. Latih dirimu untuk mensyukuri segala sesuatu yang ada dalam hidupmu dan pergunakanlah itu hanya untuk kemuliaan Tuhan. Anak-anak kami, tentulah cita-citamu, harapanmu sangat tinggi ke depan. Dan kami berdoa untuk itu. Orang tua berdoa untuk itu. Bagaimana anak-anak ini, bagaimana ke-70 orang ini kelak akan menjadi orang-orang yang berhasil, akan menjadi orang-orang yang sukses. Tetapi percayalah, tidak ada satupun dari orang tuamu, dari pihak gereja yang berkenan jika anak-anak kami kelak sudah berhasil, sukses di dalam masa depan, menjadi orang-orang yang sombong. Yang terakhir, produk hati kita yang sering, yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, yang justru membuat kita menjadi bagian dari hidup dalam kenajisan, yaitu kebebalan, bebal, daktar dok kata, dangolo muba. Oleh karena itu, saudaraku, setiap hari maulah berubah, maulah berubah. Janganlah menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, berubahlah oleh pembaharuan hatimu. Saudaraku, terlebih 70 anak kami yang dibesarkan Tuhan melalui 64 keluarga saat ini akan menjadi sesama kita pewaris kerajaan Allah. Saudaraku dipanggil untuk menjadi bagian dari rancangan Tuhan memelihara kehidupan. Ke-70 orang anak ini diharapkan akan menjadi mitra Tuhan, mitra gereja untuk memelihara kehidupan. Pelihara hidupmu supaya tidak jatuh ke dalam kenajisan. Dengan apa? Hati-hati dengan hatimu. Hati-hati. Orang memang tidak melihat itu, tetapi Tuhan jelas melihat itu. Maka orang percaya, anak-anak Tuhan, 70 orang ini, jadilah pribadi yang terbuka di hadapan Tuhan, bukan menjadi orang-orang yang munafik, sebab Tuhan mengetahui isi hatimu. Jok do mulu melua songonon. Saya didok go. Ngamelua beho siap pakakungan ni dusam, pakakungan ni torasmo. Gabe tipatuhona madusam. Mulu di huta-huta jok de binege mulu melua dipudai. Roma tulanga, Roma upunga, imada bere. Ngamelua ho sadarion, sadok tipatuhona madusa minna. Orang tua pejojok dok soni, anakku, kamu sudah sidi. Mulai saat ini tanggunglah dosamu. Wah, ini enggak benar. Enggak benar. Bukan penekanan kita dengan anak-anak kita didik untuk mengaku imannya. Jangan dia bebani dengan dosa. Jangan bebani dengan dosa. Tetapi yang benar,
Ketika seseorang sudah mengaku imannya di hadapan Tuhan, sudah lepas sidi, nunga malua lapatanna, dia sama seperti orang-orang percaya memperoleh pengampunan atas dosa. Sama-sama memperoleh anugerah, yaitu penghapusan dosa. Jadi sidohono tuakayanakon. Selamat ya anakku, kamu sudah sama seperti Bapak, sama seperti Mama, memperoleh pengampunan dosa. Sebab dengan mereka mengaku imannya, mereka akan bersama-sama dengan kita. Gabi sapanganam mahita mengaton perpadanan nabadiyai. Dalam ajaran kekristenan, ajaran itu hatta Yesus, kita bukan membesar-besarkan dosa, tetapi kita membesar-besarkan pengampunan dosa di dalam Kristus Yesus. Selamat untuk 70 orang anak kami. Selamat madihamu akan atoras na ono pak rumah tangga. Di parar Tuhanido hamu na kurang lebih rata-rata 10 tahun. Maroro akayana ko tahun. Talu mabidi hamu akayna nami. Sia bulat dipakai Tuhani bortiamuna alai ingot tamuma. Ianakon ni debatado on na pinasahakna Tuhamuna. Rakmahita tumangyakon nasida. Rakmahita mengajar-ajari nasida. Asaga bejolma na maroha na yas dia dopan ni debata menjadi pribadi-pribadi yang berhati mulia di hadapan Tuhan. Sekali lagi, selamat untuk 70 orang anak-anak kami. Selamat datang, kita menjadi bagian dari pelayanan gereja untuk menyatakan kebenaran Allah melalui hidup kita setiap saat. Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Kami mengucap syukur dan berterima kasih ya Allah atas kebaikan Tuhan memelihara hidup kami. Ajarlah kami untuk benar-benar menjaga hati kami, sebab dari hati kami akan keluar tindakan-tindakan yang baik maupun yang tidak baik. Oleh karena itu, janganlah kiranya kami hanya memelihara perut kami saja, tetapi terlebih kami memelihara hati kami. Janganlah hidup kami dikuasai oleh hal-hal yang berhubungan dengan kebutuhan hidup kami sehari-hari saja, tetapi biarlah kami memelihara hati kami, sebab dari hati kamilah kami akan hidup di dalam kebenaran. Ya Allah kami bersyukur dan berterima kasih atas waktu yang telah Tuhan berikan bagi 64 keluarga, mulai dari melahirkan, mendidik, mengajar mereka, mencukupkan kebutuhan mereka, dan saat ini 70 orang anak-anak Tuhan akan mengaku, akan bersaksi bahwa mereka percaya kepadamu ya Allah Bapa, ya Yesus Kristus Sang Pembaharu, dan kepada Roh Kudus yang telah menuntun kami. Berkatilah 64 keluarga, pakailah mereka menjadi saksi-saksi Tuhan, menjadi keluarga-keluarga yang hidup di dalam kekudusan, yang senantiasa memelihara hati mereka. Terlebih Tuhan, ke-70 orang anak-anak kami ini, pakailah mereka menjadi alat-alat-Mu, menjadi mitra gereja, menjadi pelayan-pelayan gereja yang selalu terpanggil dengan hati dan memelihara hati, dan berbuat juga didorong atas hati yang kudus, karena hati mereka adalah kediaman-Mu, sebab hati kami adalah bait-Mu ya Tuhan. Terima kasih juga Tuhan, Engkau memakai gereja-Mu HKBP Serang ini melalui majelis dan para hamba-hamba Tuhan telah mendidik anak-anak kami ini. Kiranya Tuhan menyempurnakan kehidupan kami masing-masing. Tuhan menyempurnakan setiap kehidupan keluarga dan juga kehidupan gereja-Mu. Ampuni kami Tuhan atas segala dosa kami. Di dalam nama-Mu Yesus Kristus
Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Hurian itu hatta, mari demahita san buku ede nomor 730 mamuka sanet sada uhud pasahat peliata. Suruh
Uriani tu hata nuaing sahak mahita tu acara makatidakon haporsiaon. Taparade rohata marede sian bukuede 142 ayat sada dohot ayat 5 ditiki mangedehon ayat napa 5 honan non jongjong ma sudi natoras dohot yanakon nami nanaing makatidakon haporsiaon marede mahita. Saya marhiti-hiti goar ni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohotod di porbadia. Amin. Hamu ale natoras didak danahon di idahamu do yana komuna haholongan ni rohamuna jongjong bison. Tama jumulo madok mauniati hamu sadarion tu debata alani sudi asi ni rohana na selaon. Ai di pangulu do nasida rasi rasa nuaing. Jalasanga di boto nasida hata ni debata dohot dalan tu hanguluan. Alai tamado ingotom muna sadarion akka pabahenam muna tu akka anak komunaon. Aidang dilehot debata akka danahot tu hamu asa adong dongam muna mangula ulau sabing. Alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihutton hata ni debata. Ido ubahen nadilehon di tangyakon hamudo ganupari yana komunaon na selaon asa unang mago nasida molo dihilalahamu nuaing hurang ni pabahenam muna taringot tu yana komunaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna martangyang mahita di natora si hutok kamu matangyangod di bagasan rohamuna. Alia manami ama ni nasa natarguar ama di Banua Gijang dohot di Tanoon. Saya tangihom matang yang namion. Jakom ma akada danahon gabi yanakomu. Asima roham. Lehom matod di parbadiai tu rohana sida. Asa gabi sisiamu nasida rodi saliling nililingna. Molo tung nahurang pabahenan nami naselau tu nasida. Saya sesa main. Unang targasip na sida, jala unang loas mago manang ise na sida, binahen ni pangalaho nami. Asima roham, sahat tutangamu manasida, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma natoras, marede mahita, anak sidi tetap berdiri. Ona
akadak danak na hinaholongan ni debata, na jongjong dohamu nuaing dijulu ni debata, na mamereng torus tu bagasar rohamuna, dohot dijulu ni huriaon. Nunga diboto hamu lomo dohot sugo ni roha ni debata, dang tarbahe kamu be marsidalia sugot di hari parungumani. Molo ingot rohamuna diaka ari ni ngolumuna naung salpui, tama madok mauniate hamu tu debata, ala ni sudi asini rohana. Jalamolo diingot hamu akapabehenamuna na soture, imaneang dohot langgus ni rohamuna tunatorasmuna, rodi saluhu dosamuna, tama marsak be hamu sadariom marningoti. Buan hamu maluhu na tutuhan Yesus, asa disesai ala ni mudarna, nause humoko pardosa na manopoti dosana. Pauba hamu marohamuna, uhut puka hamu maparange na baru ola ni sadarion, asa dalan namuna dalan naguguti, na marhapatean tu hangoduan si saliling ni leleng na. Atau ngalusi hamu ma, na husukotonot tu hamu dijolo ni debata, dohot dijolo ni akadongan na pungu dison. Di parhatu turohamdo hata ni debata na ginuruhom menaselaon, holanido dalan tu hanguluani alusi hamuma. Ulo doho sian nasaroham tumudal kon saluhu dosa, jala ulo doho tujuluanon mangihuton hata ni debata, rodi khasusuda ni bohalmu alusi hamuma. Ulo doho makanguluhon haporsiaw na sitongi, nahi na tidakon ni huria Kristen Protestan, songon natarsurat di padan narobi, dohot di padan nai baru alusi hamuma. Atong marpada dohamu nuaing dohok debata na badiai di jolo ni huriaon, tung unang ose hamu, sai burjuma hamu marningos saluhu nai, asa lamkhot haporsiaw muna, martangiang mahita. Alea manami jala debata nami, suruh matod di porbadia turohanami be, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Hulehok kami marohanami bahan inganamu, olak nionro di saliling nililingna. Suraton jala sahapi matusi sude naung huloi hami, sai paujung ma ulaon na pinuk kami di bagasar rohanami. Ramoti mahami sasudena, unang tu hamaguan sugut manang isis ya kamion. Togu jala iring-iring mahami ganupari, asa sahat hami Tuhan ngoduan na sorasuda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kaum majolo hata hapor siya munay, rapma hamu madok. Au porsea, hudul mahamu Roma 7.
Tes. Ya. Ya, tes. Ditiki di jahahonan non guarni anak kota dohot hataha porsiona jongjong ma natoras di hudulan nabi. Hata si paingot di si aprina sondang manulang. Tafsurat ijaku usada ayat 12. Martua do halak nama naon di pangunjunani. Aidung tau ibana jelo on nama tupal hanguluan naung pinarabaga tu akan na holoroha di bana. Parangihon mahata naguruhon mi ay ido hanguluanmu. Say bujuma ho rasir samate dung lehok kumatuho tupal hanguluani. Amen. Hata si paingot di si aprini rumondang borumanulang sian Jeremia bidu 15 ayat 16. Dung jupangahu hatamu gabehu sohali dui jala hatamudo lomo dohot las nirohaku alanong targuar au tu guarmu ali jahuba debata sebab parangehon mahata ni debatanan ni gurhon mi ai ido hanguluanmu. Saya berjuma horasi rasa mate dungi lehonokuma tupal hanguluan. Amin. Jalo hamua pasu-pasu sia Tuhan debata amata anak na Tuhan Yesus Kristus dohotod di porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala saya dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Jenny di si ka semajuntak. Bentar, buka. Puda 17 ay 17. Manang ise na toktong marholong ni roha ima ale-ale ale tartuluk di hagugo tape yanggo dongan si tutu. Parangehon mahata ni bata naguruhon mi aido hanguluanmu. Saya berjumah ho rasi rasa mate dunginok kumatuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di Esra Grisia boru si barani sian sada Petrus bidu 2 ayat 15 ai odo lomo ni rohani debata naing ma marhite sian ulau nadenggan popo nan muna haotoni halak na hurang roha parangehon ma hata ni debata naginurhon mi ai ido hanguluanmu sai berjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokuma tupal hanguluan. Amin. Atong jal hamua pasu-pasu sia Tuhan debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohotod di porbadia. Saya didongani maho maralohon nasa najat. Jala saya dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Christine Arta Angelita Sibarani. Buka masker. Surat di Poda bidopan esapul tolu. Masitio pantu pangajaran maho. Unang pasita dingi. Say tiop may ay ido hanguluanmu. Parangihon mahata ni bata naguhon mi ay ido hanguluanmu. Say berjuma ho rasi rasa mate. Dunginok kumatuho tupal hanguluani. Amen. Hata si paingot di Elizabeth boru tabunan sian Jakobus bidu 5 ayat 15. Dungi pangulon ni tangiang haporsianima namarsahiti jala pahihion ni Tuhanima ibana sisa manang dosana molotung adong diulahon parangehon mahata ni debatana ginurhon mi ay ido hanguluanmu say berjuma hora sirasa mate dungi lehonokuma tupal hanguluan. Amin.
Atong jalhauma pasu-pasu sia Tuhan debata amata doho sian anakna Yesus Kristus doho tod di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala sai dipargugui mahamu patu pahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Gladys Gracia Manalu. Tersurat di Sada Petrus Sada ayat odom. Ido dihalasok kamu, nang pemarsa kamu satokin waing. Di bagasan ragam ni pangujunan, molo tung ikoni. Parangyon mahatane bata nagoon mi, ay ido hanguluanmu. Say burjuma ho rasira sa mate, dugilanok kumatuho tupal hanguluan ni. Amen. Hata si paingot di si Dea Yohanna Borumanik, sian Markus bidu 14 ayat 38, dungoma hamu jala martangiang, asa unang bongot hamu tu bagasan pangujunan, ay nagirgir donya todi, alay galedo iya daging. Parangehon mahata ni debatana ginurhon mi, ay ido hanguluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honokuma tupal hanguluan. Amen. Jalohomo pasu-pasu sia Tuhan debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Renata Valerina Sirait. Tersurat di Efesus bidu 2 ayat 8. Aisian asinirohado umpayan nama luahamu. Dalan hapersyaon, jalan dada binahen muna. Si lehon-lehon di batado. Parangehon mata di batana gohon mi, ay ido hanguluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungilenok kumatuho tupal hanguluan ni. Amen. Hata si paingot di si Intan Cornelia Boru Huta Barat, sian poda bidutulu ayat 21. Ale anaha unang tungloas malua sian matam sai tiopima tagonan roha hahohomon dohot hapatason. Parangehon mahata ni debata naginurhon mi ay ido hanguluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungile honokuma tupal hanguluan. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Rosa Amelia Simanjuta. Tersurat di Jakobus bidu 4 ayat 17. Atong na uboto mambahen na denggan gabe dang diulahon na mardosa may bana disi. Parangehon mahatan debata nagihon mi ay ido hanguluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungilenok kumatuho tupal hanguluan ni. Amen. Hata si paingot di si Odelia Amabel Ruhut Bor Manurung, sian sada Johannes bidu 2 ayat 20. Nuaeng pe aka anaha mian mahamu di bagasan ibana asa marhiras ni roha hita inagabe patar ibana unang tarila hita maradopon ibana di haroronay. Parangehon mahata ni debata naginurhon mi ay ido hanguluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungile honokuma tupal hanguluan. Amen.
Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin.
Jaloma paso-paso siat Tuhan debata amata, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus, doho siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Ayu Renata Aprilia si Hombing. Surat di Matius 22 ayat 37. Jadi di dok Yesus ma. Si haholongamu do Tuhan de batam, siana sa tatem, siana sa hosam, dohot siana sa roham. Parangehon mahatan de batan nagrohon mi ay ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate, dungenokku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Regina Selvia Buru Mangutsong sian Matius bidu pitu ayat 20 sada saluhut na pinangido ni rohamu si benon ni halak tuhamu ima ben hamu tu nasida ay ido pamusatan ni patik rodi hata ni akka panurirang parangehon ma hata ni debatana ni guruhon mi ay ido hanguluan. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amata, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Kata si paingot di si Lestaria Sinambela. Tersurat di Jeremia bidu pitu ayat 23b. Saya tangihon hamu ma suaraku, asa au gabe debatamuna, jala hamu gabe debat gabe bangsoku. Tong dalani hamuma saluhut dalan akana hutonahon tuhamu asa marsonang-sonang hamu. Parangehon mahatan debata nagrohon mi ay ido hanguluan. Saya berjumah horasi rasa mate. Dugile honok kumatuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Dewi Sagita Boru si Matupang sian Jakobus bidu opat ayat 8a pajonok hamuma tu debata dungi pajonoken nama tuhamu parangehon ma hatani debatana ni guruhon mi ai ido hanguluanmu saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Luce Dotrika Arwan. Tersurat di Matius bidu 21 ayat 22. Ay jaloon muna do saluhut nasa na pinangul muna di tangyang muna anggo na porsea hamu. Parangehon mahata debata nagrohon mi ay ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungilenokku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Desi Priska Yuni Boru si Hotang sian puda bidu sada ayat pitu. Biar mida Jehovah do parmulan ni parbinotoan, alayang ko halak naoto manawi si hapistaran dohot pangajaran. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Say burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Amin.
Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai di pargugui maho patu pahon nasa nadengkan. Amin. Hata si paingot di si Grace Bungaria Banjarnahor. Tersurat di Pesalmen 37 ayat 37. Saya matahon nalidangi, jala bereng natigori. Ai saya hadameondo ujung ni hala si songoni. Parangehon mahatan debatan negrohon mi, ai ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile nokku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Jessica Grace Monica Boru Tabunan sian sada Petrus bidutulu ayat 10 sada dipasiding mahajahaton diulahon ma nadengkan dilului madame ima dieahi parangehon ma hatani debatana ni guruhon mi ai ido hanguluanmu saya berjuma hora sirasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai di pargugui maho patu pahon nasa nadengkan. Amin. Hata si paingot di Sidea Leo Renza Kutasoid. Tersurat di Rom bidu 12 ayat 15. Marlas niroha mahamu rap dohot akan na marlas niroha, jala tangis mahamu rap dohot akan na tangis. Parangehon mahatan debatan agurohon mi aido hanguluanmu. Saya berjumah hora rasa mate, dungile nokku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di Dinda Nadia Anastasia Boru Hutapea sian Johannes bidu 12 ayat 36a bican dihamudo pe panodangi porsia mahamu disi asagabe anak ni panodangi hamu parangehon ma hatani debatana ni guruhon mi ai ido hanguluanmu saya berjumah ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus, doho siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai di pargugui maho patu pahon nasa nadengkan. Amin. Hata si paingot di si Febrida Gracela Sihotang. Tersurat di Johannes bidu 10 ayat 15. Ai sitiruod dohu lehon tuhamu, asa debahek kamu songon nang hubahini tuhamu. Parangehon mahatan debatan agrohon mi, ai ido hanguluanmu. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Febrianti Angelina Boru Sinaga sian Titus bidu 2 ayat 12 diajari dohita asa tasoadahon rohano sodaulat rodi akka hisap-hisap tanoon asa taparangehon hatomanon hatigoran dohot hadaulaton tagan dihasyanganon parangehon mahatani debatana ni guruhon mi ai ido hanguluanmu saya burjumaho rasi rasa mate dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Amin.
Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat toddi porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala sai dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Wanda Aprilianti si Homping. Tersurat di Lukas bidu 12 ayat 40. Hamupe gabe hobasma. Ay narodo anak ni jolmai di tiki naso panagaman muna. Parangehon mah hata debatan nageruhon mi ay ido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungi lehonoku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Asri Santika Manna Borusia Nipar sian parjamita bidutulu ayat 10 sadaa alayang go ibana denggat dosa luhut nai dibain ditiki hale hetanna ditopahodo huhut roha hanguluan saleleng-lelengna tubagasan roha nasida parangehon mahatani debatana ni guruhon mi ai ido hanguluanmu sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat toddi porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala sai dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Bintang Maria Syagian. Tersurat di Lukas 14 ayat 10 sada. Ay nasa na patibuhon dirina si paurudo. Jala na pauru dirina ido si patiboon. Parangehon mahatan debatan nagrohon mi ay ido hanguluanmu. Saya berjumah ho rasi rasa mate. Dungi lehonoku matuho tupal hanguluani. Amin. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat toddi porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala sai dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Olga Teresia Simanjutta. Tersurat di Hebrew 10 ayat odom. Ale anggoso marhapresyaon dang tarbahen halomoan. Ay hala na matapoto debata ikko dihapresyai adong debata. Laus ibana do silehon upa tuakkana manjalahi ibana. Parangehon mah hatan debata negrohon mi ay ido hanguluanmu. Saya berjumah ho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Olivia Elizabeth Boru si Majutak sian poda bidutulu ayat 5 marhaposan tu Jahoba maho sian nasaroham jala unang marpakucadean ho tu pikiranmu sadiri parangehon mahatani debatana ni guruhon mi ai ido hanguluanmu sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat toddi porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala sai dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Diva Priscilia debata raja. Tersurat di Poda 15 ayat 30. Biar mida Jahoba do pangajaran tu hapistaran.
jala haserepod do patujolo ni hamuliaon. Parangehon mahatan debatan neguruhon ni, aido hanguluanmu. Sai burjuma horasira samate, dungile honokku matuho tupal hanguluani. Amen. Hata si paingot di si Dennis Tito Debata Raja sian Jakobus bidu 5 ayat 12. Alai parjolo ni saluhutna ale akadongaku unang hamu manolon-nolon manang tu parlangitan manak tu tanoon manang tu panolonan na asik pe alai hatamuna olo hot mai olo ya hatadang hot madang asa unang madabu hamu tu bagasan uhum parangehon mahatani debatana ni guruhon mi ai ido hanguluan sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Amen. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus, doho siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata sipaingot di si Reynaldi Aprianto Limbong. Tersurat di 2 Korintus bidu 5 ayat 17. Asa molo di barisan Kristus halak na tinopan na baru may. Nung asalpu pangalahon na robi, gabe na baru. Parangehon mahatan debatan na guruhon mi, ay ido hanguluan mo. Say burjuma horasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan mi. Amen. Hata si paingot di si Kristanto Paulus Saut Tua Libong sian Heber bidu 10 ayat 35. Ope unang mabalokon hamu hiras ni rohamuna ay balgado upanii. Parangehon mahatani debatanan ni guruhon mi ay ido hanguluan. Say burjuma ho rasi rasa mate dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Amen. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Riwan Rivaldo Marbun. Tersurat di Heber 10 ayat 35. Ope unang ma boloko kamu hiras ni rohamuna ay balgado upanii. Parangehon ma hatan debatan na guruhon mi ay ido hanguluan mo. Say burjuma horasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan ni. Amen. Hata si paingot di si Okto Brian Marbun sian sada Petrus bidu 5 ayat 6. Atong patutoru hamu madirimuna tutoru ni tangan ni debata na gugui asa dipatibo hamu ditikinai parangehon mahata ni debata na ni guruhon mi ay ido hanguluan mo say burjuma ho rasi rasa mate dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Amen. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Okay. Hata si paingot di si Pascalis Aprianto Marpaung.
Tersurat di sada Petrus tolu ayat sia. Unang ma baloson hamu najat alo najat. Pangicahyon alo ni pangicahyon. Lama masu-masu mahamu ay naing tianon muna do pasu-pasu umbahen na tarjo hamu. Parangehon mahatan debatan nagrohon mi ay ido hanguluanmu. Say berjuma ho rasi rasa mate. Dungilenok kumatuho tupal hanguluani. Amen. Hata si paingot di si Luis Fernando Gultom sian Hesekil bidu 36 ayat 26 jalane honokku tuhamu rohanai baru dohot tod dinai baru tu bagasan ate-ate muna jala uca tokku do roha batu sian daging muna jala lehonokku tuhamu roha sibuk parangehon mahatani debatanani guruhon mi ngai ido hanguluan sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Amen. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sia tod di porbadia sai didongani maho maralohon nasa najat jala sai di pargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Wandi Romandriano Situmorang. Tersurat di Jeremia 33 ayat 3. Jauh-jauh maho tuau asa hualu siho asa upatuduhon tuho hata akan nabolon dohot nasokal akan naso binotomi parangehon mahatan debatan nagrohon mi aido hanguluanmu saya berjuma ho rasi rasa mate dungileh kumatuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Riko Nathan Darlin Tapubolon sian puda bidu 20 ayat 10 opat martua majolma na toktong marhabiaran alemanang ise nama nakangi rohana madabu tubagasan jeado parangehon mahatani debatanani guruhon mi aido hanguluan sai burjuma ho rasi rasa mate dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho sia tod di porbadia sai didongani maho maralohon nasa najat jala sai di pargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Geri Yakob Manulang. Tersurat di Psalmen 34 ayat 5. Sumurut maho sian hajahaton jala ulahon nadinggan lului hasonangan jala pareak mai parangehon mahatan debatan nagrohon mi aido hanguluanmu saya berjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Kevin Leonardo Sinabutar sian Jakobus bidu 5 ayat 10 onombe namar gugu si tutudo tangiang ni partigor molo di haburjuhon parangehon mahatani debatanani guruhon mi ai ido hanguluan sai burjuma ho rasi rasa mate dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sia tod di porbadia sai didongani maho maralohon nasa najat jala sai di pargugui maho patu pahon nasa nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Handika Melanton Marhaposan Manik.
Tersurat di Efesus bidu 2 ayat 8. Aisian asinirohado umpahen nama luahamu. Dalan hapersyaun. Jalan dada binahen muna. Silehon-lehon di debatado. Parangehon mahatan debatan nagerhon mi. Aido hanguluanmu. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungilehon kumatuho tupal hanguluani. Amin. Hatasi paingot disi Rafael Roy Irawan Sirait sian Heber bidu 10 ayat 20 sadaa iba nama patahon hamu dinasa ulaun nadingkan mangulahon lo muni rohana ay dipatu pado di bagasan hamu na tau lo muni rohana marhiti-hiti Yesus Kristus. Parangehon mahatani debatanan ni guruhon mi ay ido hanguluan. Say burjuma ho rasi rasa mate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sia tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasanajat jala sai di pargugui maho patu pahon nasana dengkan. Amin. Hata siupaingot di si Kevin Immanuel Purba. Tersurat di Efesus bidu 2 ayat 10. Ai jadi-jadianna dohita akan hinoppa di bagasan Kristus Yesus asa marulaon na dengga kita ai akaido di pature debatahian asa taparangehon ni parangehon mahatan debatan nagrohon mi ai ido hanguluanmu sai burjuma hora sira samate dungilehonokku matuho tupal hanguluani. Amin. Hatasi paingot di si Luhut Roy Ricardo Hutahayan sian Markus bidu 14 ayat 38 dungo mahamu jala martangiang asa unang bongot hamu tu bagasan pangujunan ay nagirgirdo niato dii alay galedo iya daging parangehon mahatani debatanan ni guruhon mi ay ido hanguluan. Saya burjuma horasi rasa mate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sia tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasanajat jala sai dipargugui maho patu pahon nasana dengkan. Amin. Hata si paingot di si David Auza si Tanggang. Tersurat di Yesaya 12 ayat 2. Idama debatado hatuoku ibanahu haposi jaladang ma biar au ai Tuhan Jehovah do hagogoku dohot puju-pujoku dohot menjadi hatuaon diau. Parangehon mahatan debatan naguhon mi ai ido hanguluanmu. Sai burjuma horasi rasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluani. Amin. Hatasi paingot di si Erwin Abdino Simanulang sian Poda bidutulu ayat 35 hamuliaudo teanon ni halak nabi suksogot alai luahonon ni haurakod do halak naotoi parangehon mahata ni debatan ni gurhon mi ngai ido hanguluan sai burjuma ho rasi rasa mate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sia tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasanajat jala sai di pargugui maho
patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Binur Yando Siahan. Tersurat di Rom bidu 10 ayat 10. Airo haido persea asa tu hati goran, pamanganido makatidakon asa tu haluaon. Parangehon mahata debata negruhun mi, aido hanguluanmu. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot disi Pri Aldo Andino Siaturi Sian Jakobus bidu 4 ayat 7. Atong oleh hamuma debata, alo hamuma si polisi, dungi maporus maibana sian hamu. Parangehon mahatani debatan nani guruhon mi, ay ido hanguluan. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho, tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Kata si paingot di si Holmes Marbun. Tersurat di Parjamita bidu 12 ayat 10. Pangaripunan ni sudepo da naung itabege oddo. Habiari debata jala radoti akatonana ai ido inana si ingoto ni ganup jolma. Parangehon ma hatan debata naguhon mi ai ido hanguluanmu. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lenokku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot disi Hendi Johandro tua si manulang Sian Pesalmen bidu 50 ayat 15. Jala jauh mau jumpa di hari hagugotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho au. Parangehon mahatani debatana ni guruhon mi, ai ido hanguluan. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho, tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Victor Moses Valentino Panjaitan. Tersurat di Matius 6 ayat 33. Saya jumolo malulu hamu harajaun debata dot hati goranna. Dungi tabahononna dosude aka odeng tuamuna. Parangehon matan debata naguruhun mi aido hanguluanmu. Saya berjumah ho rasi rasa mate. Dungi leonukku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Jonathan Geral si hotang sian Filipi bidu 4 ayat 6. Unang holsohon hamu agiaha aha. Alesado pabotohon hamuma tu debata pangedon muna marhiti-hiti tangiang dohotelek-elek mardongan mauliate. Parangehon mahata di debata nani guruhon mi ai ido hanguluan. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu siat Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hatan debata di si Samuel Aragones Hutapea.
Tersurat di Galatia 6:10. Atong bican sa dihardope taulahon manadenggan di saluhud halak alay gumodang matudongata saha persyaon. Parangehon mahatan debatan naguruhon mi aido hangulon. Saya berjumah horasi rasa mate dugilenok kumatuho tupal hangulon ni. Amin. Hata si paingot di si Chandra Salomo pangaribuan sian Jakobus bidu 4 ayat 7 atong oleh hamuma di bata alo hamuma si bolisi dungi mapurus maibana sian hamu parangehon mahatani di bata nani guruhon mi ngai ido hanguluan saya berjumah ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho sia tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai di pargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Victor Gracia siahan. Tersurat di sada Timotius 4 ayat 8. Ai otik do guna nina pabosihon daging. Alai tu saluhutna do hasea hadaulatoni. Ai hanguluan nuaing nang sogot di baga-bagahon. Parangehon mahatan debatan naguhon mi. Ai ido hanguluan. Saya berjumah ho rasi rasa mate. Dunglehon nama tuho tupal hanguluan ni. Amin. Hata si paingot di si Bitang Mikael Parisar Siregar sian ulau ni apostel bidu 4 ayat 12 asada ngadong haluaun di bagasan manang ise na asing aida ngadong kuar na asing ditoru ni langit dilehot tu jolma parhitiata tu haluaun parangehon mahatani debatana ni guruhon mi ai ido hanguluan sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan ni. Amin. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho sia tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Lai Juan Albert Mateus si Hombing. Tersurat di Poda bidu 2 ayat 5. Jadi atusanmu mabiar mida Jehovah jala jupakko pabinotoan ni debata. Parangehon mahatan debata naguhon mi aido hanguluan. Saya berjumah ho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluan ni. Amin. Hata si paingot di si Antonius Aprizal Armando Sitinjak sian Lukas bidu 10 ayat 10. Ia haposan halak dina ummotik, haposan maibana nang dina gudang. Yang ku geduk ibana dina ummotik, geduk ma nang dina gudang. Parangehon mahatani debatana ni guruhon mi, ai ido hanguluan. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho sia tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala sai dipargugui maho patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Luis Emmanuel Pardede.
tersurat di poda tolu ayat sada. Alianaha saya unang halupahon poda nasian au. Saya diradoti rohamma akka tonakku. Parangehon mahatan debatan negrohon mi ai ido hanguluanmu. Saya berjuma ho rasi rasa mate dungilehonopku matuho tupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Joshua Alplendo Huta Barat sian Efesus bidu 5 ayat 10 sada unang masaur hamu tuaka ulaun hahulomon naswada parbuena picangi hamu akai tagonan parangehon mahatani debatanani guruhon mi aido hanguluan sai burjuma ho rasi rasa mate dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sia tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat jala sai dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si branmantio haposan si majutak sian rom bidu 10 ayat 10 pitu asa sian natu mangiho do roha porseaon ia panangihoni sian hatani Kristus do parangehon mahatani debatanani guruhon mi ai ido hanguluan sai burjuma ho rasi rasa mate dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Amin. Jaloma pasu-pasu sia Tuhan debata amata dohok sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohok sia tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat jala sai dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Jongjong ma Moses sudi anakon nami naung makatidakon haporsiaon. Hamu akan napinar hamaul ni debata. Nunga gabedongan sahuria jaladongan sapanganan hamu mangaton parpadanan nabadiai. Na arga situtudo hamu ditubus. Unang uloy hamu bedosa doho sibolis. Ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi. Asal matoktong rohamu na tu ibana jala tu gihonon na dohamu masuk tu harajao banwagi jangi atong martangi ang mahita ali amanami na di banwagi jang asima roham dinasida akan na pinasahat tuho say ramoti ma nasida marhite-hite tod di porbadia say pahok manasida di bagasapadan naung niuluan nasida nakin say parbadiay manasida di bagasak asatarida haporsiaon nasida tujuluanon marhite-hite parange nadenggan. Amin. Hudul mahamu tabigima kur puji-pujian sian yana kota naung makatidakon haporsiaon nasida.
Selamat matu ianakon nami pitupu halak naung makatidakon hapor siaw sadarion. Dihamuakan natoras nang ruas ni Huria. Di proses pembelajaran hurang lebih 1 tahun. Adong do manang piga komitmen antara ni hita perguru dohot hami tim panggajari soksongoni hamu natoras. Alani siap 70 halak terpilih do 10 halak natagwari peserta terbaik. Ima marhite-hite ujian tulisan, ujian lisan, dohot kehadiran ni nasida. Nuaeng tabigema guar-guar ni 10 halak peserta terbaik sian pelajar sidi tahun ajaran 2020-2021 sada. Yang dipanggil nanti namanya langsung maju ke depan menghadap ke altar. Peringkat terbaik 10 besar pelajar Sidi HKBP Serang, Resort Serang tahun ajaran 2020-2021 ditentukan berdasarkan penilaian dari hasil ujian tulisan, ujian lisan, kehadiran dan pemantauan tim pengajar. Nama-namanya adalah sebagai berikut. Peringkat 10, Desi Rizka Yudi Simota dari sektor Sanyo Serang. Peringkat ke-9, Victor Moses Valentino Panjaitan dari sektor Sosial Serang. Peringkat ke-8, Jose Enrique Arwan dari sektor 10. Peringkat ke-7, Intan Cornelia Tabaran dari sektor Bono Lego. Peringkat ke-6, Dennis Tito Demataraja dari sektor Bono Lego. Peringkat ke-5, Victor Gracia Sehan dari sektor 2. Peringkat ke-4, Amanda Esther Sitorati dari sektor 2. Peringkat ke-3, Grace Maria Banjarnaro dari sektor Sanyo Serang. Peringkat ke-2, Febrianti Angelina Sinaga dari sektor 5 Medan. Dan peringkat pertama adalah Lae Juan Anbert Mateus Sihombing dan sektor 10 Pakupatan. Silakan maju ke depan. Selamat untuk anak kami. Selamat juga untuk anak kami 60 orang yang sangat-sangat baik. Di Sudin aku tingkat 7 baik berdasarkan penilaian siang juga tadi sempurna karena di Joloon ayam daging anak tercuma warna yang membuat saudara-saudara dalam Kristus Yesus Tuhan kami. Semoga tidak sama kejadian kasih.
Naing paujung utama acara Parminggota Sadarion Maret dehita 476 ayat 4 laus jongjong mahita saluhutna. Tatangnya koma piliata alede bata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhut silehon lehon nading kadohot na saulibasa na mauliutus kupasahat hami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseang hami pilihanon pati bulho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadda hami gurang ni silihon-lehom itu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manamina di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaommu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangolua siapari say samadusa nami songo panensa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami unang hami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Sadame jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur hom madamena tuto dim. Amin. Selamat hari Minggu madita saluhna shalom. Tapake matiki na lumeleng 5 menit lau paradehon tu ulau nabadia asarap sahudulama natoras dohot akka yanakon.